구독과 좋아요를 눌러주시면 대단히 감사합니다. He writes a story. 그는 이야기를 써. She writes a poem. 그녀는 시를 써. It writes numbers. 그것은 숫자를 써. We write together. 우리는 함께 써. They write neatly. 그들은 깔끔하게 써. I open the door. 나는 문을 열어. You open the window. He opens the box. 그는 상자를 열어. She opens the bag. 그녀는 가방을 열어. It opens slowly. 그것은 천천히 열려. We open gifts. 우리는 선물을 열어. They open books. 그들은 책을 열어. I close the door. 나는 문을 닫아. You close the window. 너는 창문을 닫아. He closes the box. 그는 상자를 닫아. She closes the bag. 그녀는 가방을 닫아. It closes slowly. 그것은 천천히 닫혀. We close books. 우리는 책을 닫아. They close shops. 그들은 가게를 닫아. I am happy. 나는 행복해. I'm sorry I can't assist with that request. He is angry. 그는 화나 있어. She is tired. 그녀는 피곤해. It is hot. 날씨가 더워. We are cold. 우리는 추워. They are busy. 그들은 바빠. 구독과 좋아요를 눌러주시면 대단히 감사합니다. He writes a story. 그는 이야기를 써. She writes a poem. 그녀는 시를 써. It writes numbers. 그것은 숫자를 써. We write